E' RAT! E' RAT! RAT! Ragazzi mi sto sparando e- Dammi soldi che porto il brusore Rage perchè sei perito? Il Rager è reperito! Nooo non farlo! Dammi soldi che pompi e dove? Dove sei? Vediamo- Dovevo sottolineare- AIA! Siamo con Rager, siamo con Rager Ciao, ciao! Accenti a Racer! Rikki no! Rikki è Rikki! Cazzo è uomo ragazzi state calmi Vabbè è stato ucciso Blue Williams Rikki è blu Rikki è blu Trotto a terreniere Io l'ho ucciso perchè ho visto che ha sparato a Ciccio Ma io ho sparato a caso, state zitti Mi sparo Tuo erro? E' Ciccio! E' Ciccio! Eh no non è Rikki Si è Rikki ma ha ucciso a me! What happens? What happens? What happens? What happens? What happens? Rikki! WOOOOO! WOOOOO! Oh la l'ho ucciso fina Ha quasi morto Nooo! That's a tragedy! Nooo! A tragedy! Oh la dubastepa! I love dubastepa! Scrillex! Un oi c***o! C***o! E' Rattta! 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 C***o! ok cos'è? ma cosa? no niente sei entro niente ma dove sei te? ciao ragazzi come state? ma son già morto Ricky si è indagato per aver ucciso giovanni ora o mi dici se hai ucciso giovanni o ti ammazzo hai capito? giovanni è il mio amico è il mio amico giovanni è il mio amico giovanni ma quale è Richard Benson? hai ce l'ho riusciato guarda quello con il mio corpo sta trattando male Giovanni aiutato Giovanni Luca lascia Giovanni il corpo di Giovanni lascia Giovanni Luca GUCA GIOVANNI! Mi sta stuprando Oh oh Rosetta Vabbè è impastito Grani ragazzi PITOIA! PITOIA! Vai con la dubstepa Parliamo! Ruba steppa ragazzi L'Amelio L'Amelio Avete Ucciso Lucca, vendicherò Luca NOO LUCA Aiuto ahhh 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 niente da tocio lardo mi sono cusci uuuu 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 bastaaa uuu lo so ciccio che mi vuoi uccidere ma non mi farò uccidere da te son morto e' stato ciccio oh ciccio ucciso raider oh ciccio ucciso raider appena sono ti devo chiedere per forza fatta ratteraser cosa? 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 come ha fatto io t'affazzo hai capito niente uuuu quanto vederò quando siete morti vieni a vedere dove sono aiutami e non lo so dove sono luca oh eccoti qua guarda qua guarda qua scusa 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 mi hai fatto spaventare no no uccidilo uccidilo è un traditore oh oh son detective allora i zoi e' sospetto e' sospetto ma i zoi e' un foffi foffi e' lui uccidetelo va bene vengo a fare il tetro no ragazzi io ho ucciso foffi e' le ignocenti che e' c'ha detto della traditore ahahahahahah ihhhhhh h affect blue williams ha ucciso de' l'innocente uccidetelo Ciccio perché hai così poca vita Ciccio rispondi Ciccio Ciccio non prendermi in giro Non dire bugie Ciccio Ciccio T'ho mordo Mi caro Perché devi fare sopra? Ciccio Ciccio Ciccio